Beton ormanlarda büyüdük. Özgürleştik ve bitti özgürlük. Kozalar öldük ve değiştik içinde. Sahte bir güneş vardı bahçemizde. Plastik çiçekler ve böcek, bu uyumsuz rüyada hangimiz gerçek? Plastik çiçekler ve böcek, bu şekilsiz dünyada önce hangimiz ölecek? Parçalandı. Ah, ne kaldı, ne kaldı? Hangimiz yabancı? Plastik çiçekler ve böcek, uyumsuz rüyada hangimiz gerçek? Plastik çiçekler ve böcek, bu şekilsiz dünyada önce hangimiz ölecek?